Tere! Minu nimi on Siret Lahemaa ja täna tahaksin tutvustada sellist vahvat videode editeerimise vahendit nagu Magisto. Keskkond on ise väga lihtne. Kõigepealt tuleks teha endal siis kasutajatunnus või kasutada oma Facebooki kontot või Google'i konto andmeid ja keskkonda sisse logida. Kui te otsustate teha omale oma enda kasutajanime selle keskkonna jaoks, siis läheb teil vaja e-maili aadressi, mis on edaspidi ka sisenemisel teie kasutajatunnus, parooli, parooli kinnitust, eesnime ja perekonnanime. Siin all on ka väike kastikene, kuhu on automaatselt tehtud tärned, kui te soovite nüüd selle keskkonna poolt saada uudiseid või tähtsaid teateid. Kui te seda ei soovi, siis võib tärni ära võtta. Kui te olete oma konto ära teinud, siis on teil võimalus kohe logida sisse oma kirjakasti ja kinnitada siis soov selle keskkonnaga ühinemiseks. Nii, mulle kohe öeldigi, et nad on saatnud mulle kutse ja lähen siis login oma kirjakasti sisse ja kinnitan konto. Nagu kirjakastis näha on, siis on siin kirja sees üks kood, mille peale klõpsates saabki Magisto keskkonna kasutajanimi kinnitatud. Mind tervitatakse ja öeldakse, et mul ei ole veel või mul on konto kinnitatud ja ma võiksin nüüd hakata toimetama. Selleks, et oma esimest videot luua, võtan ma siit Start Here nupu ja esiteks pakutakse mul erinevaid võimalusi, mida teha ja hoiatatakse, et veel ei ole keskkond õppinud näiteks videos olevaid pilt ümber keerama. Mina panen siia all tärni, et on show again, ehk teinekord mul enam seda ei näidatakse, ütlen, et okei, okay, let me start. Esiteks öeldakse, et palun lae ülesse video. Video peaks olema siis teie arvutis. Mina võtan siit ühe kõige väiksema mahuga video praegu, mille peale mulle ka öeldakse, et siia mahub tegelikult palju rohkem videosid, et ma võin mitu tükki neid üles laadida. Siit all on siis next nupp, et edasi minna, aga kui ma soovin rohkem videosid, siis pluss märgi alt ma saan neid videosid rohkem laadida. Nagu siin keskkonnas ka öeldakse, et siis võib järjest laadida üles 16 faili või 600 megabaiti jagu videomaterjali. Nii, aga mina valin praegu next. Siis teeks panna oma videoklipile pealkiri. Mina panen sügis, sest mul on siin üks pisikene sügise lõigukene. Valin next. Nüüd võib lisada sellele videoklipile heli, kaks võimalust on selleks, valida oma arvutis oleva heli vahelt või siis kohalikus keskkonnas oleva heli vahelt. Kui te valite oma arvutis, siin all on ka hoiatus, et olge kindel, et teil on selle muusika üleslaadimiseks õigus. Seepärast valin mina kindlamalt siit alumisest valikust omale heli lootes, et nendel on juba kokkulepe olemas vastavate lauljatega. No, mis võiks sügisesse sobida? Võtan selle Jump Around heli. Nüüd läheb veidi aega, sest öeldakse, et ära sulge oma veebibrauserit, et me laeme teie video ülesse. Ehk teisi sõnu võib minna kohvi tegema. No nii, tundub, et laadimine hakkab lõpule jõudma. Aega on kulunud natukene. Eks see sõltub kindlasti interneti kiirusest. Aga minul siin umbes 10 minutit või natukene peale. Vaatame, mis saab edasi. Kohe-kohe peaks olema kogu video üles laetud. Nii, ja meil öeldakse, et head uudised on tulekul, et natukene läheb aega ja keskkond saadab meile e-maili, kui meil on põhjust oma klippi vaatama tulla. Nii kaua võib siis teha ka uue video või kui juba varem on videosid olemas, siis valida My videos. Minul küll neid ei ole, nii et tuleb ootama jääda, millal tuleb kinnituskiri, et videoga on kõik korras. Ehk siis järgmine tassitäis kohvi. No tegelikult on aega nüüd kulunud umbes 5 minutit, ehk sugugi mitte nii palju, et peaks kohvitassi taga istuma. Mul anti teada, et minu tehtud video on valmis. Jääb siis loota, et siin on ka midagi põnevat vahepeal tekkinud. No, interneti aeglane kulg ei lase videol mitte kiiresti ette tulla.
aga video on täitsa video moodi. Ja nagu näete, on siis tekitatud siia ka vahva lõppu kollaaž. Ja nüüd ma saan siis arvata, et mida ma enda videost arvan. No mina arvan, et oleks võinud küll natukene pikem olla, aga muidu oli suurepärane. Nii, ja kuidas siis edasi toimetada? Siin on võimalik uploadida või üleslaadida see video YouTube keskkonda, saata e-maili teade sõpradele, sellest teada andama Twitteri sõpradele või siis Facebooki levitada. Ja on tegelikult olemas ka embed kood, mis näiteks kui te vaatate, siin on täiesti sobiv ka WordPressi blogides avaldamiseks. Siis on võimalik mul määrata seda, et kas see video on siin nendele inimestele ainult näha, kes teavad seda linki või siis kõigile avalik ja olla siis kommenteerimise võimalus. Igati vahva keskkond. Aga tegelikult on seda keskkonda võimalik kasutada läbi YouTube keskkonna, ehk kui panna aadressiks youtube.com ja kaldkriipsu järgi siis lisada create, siis on võimalik ka siit sellest keskkonnast leida Magisto videode editeerimise võimalus. Valida tuleb create a video, anda õigus siis sellele YouTube kontole selle keskkonnaga ühendust võtta ja edasi käib kõik täpselt samamoodi. Julged katsetamist!